Við höfum verið að tala um að kirkjan sé bænahús. Svo vorum við að tala um bænina. Við höfum talað síðustu þrjár sunnudaga eða um heilagan anda og ég segi við af því að við rannsökum saman orðið. Og í dag ætla ég að tala um náðargjafir heilags anda og gjöf er gjöf. Eða ekki? Já. Og við skulum, ég ætla að lesa hérna í fyrra Korintubréfi 12. kafla, fyrstu 11 versin, síðan ætlum við bara að skoða þau, vers fyrir vers, og þetta eru nýju náðargjafir, og ég hérna með bók sem ég ætla aðeins að vitna í sem tala bara eina, þannig að það faktist má hafa kennslu allar gjafirnar fyrir sig, en við ætlum að bara fara yfir þær svona allar í dag. Og í fyrsta versinu segir hann, eins og ég minnist á gáfur andans bræður, þá vil ég ekki að þér séu fáfróðir þær. Þannig að þetta er eitthvað sem Guða vill að við vitum Þér vitið að þegar þér voru heiðingjar, þá letu þér leiða yður til mállausra skurgoðana rétt eins og verka svildi. Fyrir því læti ég vita, enginn sem talar af Guðs anda, segir bölvaður sé Jesús og enginn getur sagt Jesús drottinn nema af heilugum anda. Mismunur á náðargáfum en andinn hinn sami. Mismunur á embættum en drottinn hinn sami. Mismunur á hæfileikum að framkvæma en Guð hinn sami sem kemur öllu til leiðar í öllum. Andinn opinberast í sérhverjum til þess sem gagnlegt Einum fyrir andan gefið að mæla af speki, öðrum að mæla af þekkingu í krafti sama anda. Hinn sami andi veitir einum trú, öðrum lækningagáfu, öðrum kraft til að framkvæma undur, einn far spádómsgáfu, annar hæfileika að greina anda, einn að tala tungum, annar að útleggja tungu tal, en öllu þessu kemur til leiðar eini og sami andinn og hann útbýtir hverjum og einum eftir vild sinni. Okay. Skilyrði til þess að fá þessar gjafir að vera borgari í Guðs ríkinu. Þessar gjafir eru ekki gefnar út fyrir ríkið. Þessar gjafir eru gefnar endurfæddum kristnum einstaklingum, þeim sem hafa anda Guðs. Og við köllum þetta náðargjafir og mér langar að benda sem sett bara á vers 7 að andinn opinberast í sérhverjum til þess sem gagnlegt þannig að þessar gjafir eru gefnar okkur til að gera gagn. Þannig að stundum gefum við börnunum okkar gjafir til að leika sér með, en þessar gjafir eru gefnar okkur í raun og veru til að auðvelda okkur að vinna verk Guðs. Og það hann, andinn, sem útbýtir gjöfunum eins og hann vill. Þannig að við getum sagt að ef að þú ert endurfæddur kristinn og hefur engan áhuga á að vinna verk Guðs, eru þá miklar líkur á að Guð sé endilega að dæla í þig gjöfum? Nei. Gjafirnar eru gefnar til þeirra sem að vilja nota þær. Þannig að, og til þess enska þýðingin segir að þær geri öðrum gagn og að geri öllum gagn. Og við lesum Jesum Krist að margir kristnir vita ekki að hann kom fram sem maður, hann kom ekki fram sem Guð. Þess vegna þurfti hann á náðargjöfum Guðs að halda til þess að geta læknað, til þess að geta gert kraftaverk. Þannig að hann kom og lagði okkur veginn. Nú, ef við höfum það í huga, þá skulum við aðeins skoða fyrstu tvö versin, annað og þriða versin. Þér vitið að þegar þið voru heiðingja, þá leitu þið leiðaðið til mállausra skurgoðana rétt eins og verkast vildi. Og þetta ok, við lesum hérna aftur í tíman 2000 ár, þeir letu leiða sig, já, þetta er svo gamalt, þetta gerist ekki núna, þetta gerist akkurat núna. Málið það, skurgoð í raun og veru,
sá Guð sem þú býr þér til, það skurgoð. Guð sem skapaði þig, hann skaparinn, en ef þú vilt ekki tilbyðja hann og tilbyður einhvern Guð sem þú býr þér til, það skurgoða dýrkun. Og það svo margir í dag sem láta leiða sig til mállausra skurgoðana. There should be another one available. Batteri var eitthvað að stríða þessum. Það hleðslu tæki sem að, nei, túlkunar græjur. Og batterín eitthvað misjöfn í þeim. Ok, það sem Páll að tala hérna, fyrir því lætiðu vita engin, þér vitið að þegar þeir voru heiðingið þá leiðaðu til málausra skurgoðana rétt eins og verkasvildi. Fyrir því lætiðu vita enginn sem talar að Guðs anda segir bölvaði sig Jesú og enginn getur sagt Jesús drottinn nema af heilugum anda. Þannig að á þessum dögum að þá voru greinlega margir sem sögðust koma frá Guði og vera með Guðs boðskap en voru það ekki og hér leggur Páll ákveðnar línur. En það sem ég vildi segja með okkar þjóðfélag að og það sem þetta þýðir í raun og veru þeir letu leiða sig til mállausra skurgoðana að þeir gerðu bara eins og allir hinir og það svo margir í dag sem gera bara nákvæmlega eins og allir hinir af því að þessi gerða, af því að þessi fyrir jóka þá geri ég það líka, það hlýtur að vera flott af því að þessi fyrir á miðilsfund þá geri ég það bara líka, það hlýtur að vera flott og allir þessi segja sko að já við frá Guði og það svo margar leiðir til Guðs og Guð hann svo víðsýnn, hann í fjölmenningunni, jú, allar þjóðir munu koma til Guðs Það alveg víst. En Guð, hann einn. Hann heilagur og það einn meðalgangari milli Guðs og manna. Og Páll hér að tala að hann Jesús og hann segir að það getur enginn sagt bölvaður sé Jesú. Ok, menn koma kannski ekki beint og segja Jesús hann bölvaður en menn gera lítið úr Jesú. Og menn að laga orð hans svona að sínum þörfum í dag og segja, ja, þetta var fyrir annan tíma. En Páll að segja að það ekki þannig. Ef að einhver játar Jesús sem drottinn, þá fylgir hann hans boðum. Ef einhver elska mig, þá heldur hann boð mín. Þannig að einhver sagði, en getur ekki einhver sagt Jesús Sumir segja, já, ég heyrði eitt segja, Jesús drottinn. Já, já, þú getur alveg sagt, Jesús drottinn og meinar ekkit með því, en að játa Jesús drottinn í þínu lífi og hann minn drottinn, ég hans, það gerir engin nema af heilugum anda. Það það sem Páll að segja. Nú síðan segi, mismunur á náðugáum andinn hinn sami. Mismunur á embættum en drottinn, hinn sami mismunur á hafilengum að framkvæma en Guð hinn sami sem öllu kemur til leiðar í öllum. Ok, mismunur á náðagáfum en andinn hinn sami, gjafirnar margar, ok, og ég var að hugsa, þetta svona eins og mjólk, ef við hugsaum okkur mjólk, það þetta búið til rjóma, skýr og alls konar mjólkur afurðir, en það sama uppsprettan. Nú, mismunur á framkvæmdum, mismunur á embættum, já, það mismunur á embættum í kirkju Jesú Krist og það líka mismunur á hæfileikum til að framkvæma. Sjáðu, ef að þú fær gjöf, þá notar þú hana. Ef einhver annar fær gjöf, þá notar hann hana. Segjum að þið fáið sömu gjöfina, þá mismunur á því hvernig þið noti gjöfina. Ég myndi segja að Ef við lítum aftur í tíman að það var kona sem hétt Katrín Kuhlmann sem hafði lækningasamkomur á árunum 50 til 60 og eitthvað. Það var maður sem hétt A.A. Allen. Hann hafði líka lækningasamkomur á svipuðum tíma eða aðeins á undan og þau framgengu bæði í gjöf trúar og lækningagáfunni, en þau notuðu gjafirnar mjög, mjög ólíkt. Katrín Kuhlmann, hún stóð svona og
undursamlegur. En A.A. Allen, hann bað alveg öllum lífs- og sálakröftum og hann sett, ég manna, ég horfði á hann setja hérna klút fyrir augun á blindum manni og hann sagði, ég trúi því að þegar þessi klútur verður tekin frá, að þá mun þessi maður sjá. Og svo bað hann, Jesús. Og svona starfaði hann. Þannig að þau voru, höfðu sömu gjafir, en það var mismunur á framkvæmdum. Og það yndislegt að líta aftur í tíman á þessa miklu guðsmenn og læra af þeim. En það sem hann að segja hér, það mismunur á embættum, drottinn hinn sami, mismunur á hæfileikum að framkvæma, en guð hinn sami sem kemur öllu til leiðar í öllum. Andinn opinberast í sérhverjum til þess sem gagnlegt er. Amen. Þannig að margir vilja nefnilega segja að þessa gjafir séu svona að hvítarsunu menn og þetta, þessir karismatísku, það var vakning sem hétt náðargjafarvakning, að þeir séu svona í einhverjum leik og þetta sé allt svona bara eitt stór leikur hjá þeim. Og þeir taki sem sagt ekki orðið alvarlega og já, það vanti guðsóttan segja sumir svona sem að telja sig vera grundvallaðir í orðinu. En málið að gjafirnar eru gefnar til þess sem gagnlegt er. Sumir af þeim sem gagnrýna þessar gjafir segja, já, lækningarnar hættu þegar að Jesús og postularnir liðundir lok. Og það engin lækning í dag. Í dag höfum við lækna. Já, segðu sumum það hérna inni að lækningarnar hafi hætt þá. Vegna þess að þá væru ekki sumir á lífi sem eru hér inni í dag. Lækningarnar hættu ekki. Guð, hann ennþá á lífi og hann ennþá að starfa og hann vill nota þessar gjafir til þess að opinbera mátt sinn og dýrð sína. Og það þess vegna til þess að Guð sé upphafin að við viljum framganga í þessum gjöfum. Og mér lókar aðeins að líka það segir hérna að gjafir, já, ég hef skrifað hérna hjá mér, gjafirnar er eitthvað sem þú notar en ekki Guð. Og hérna kemur aftur svona ruglingur inn í huga fólks. Við höfum hérna gjöf sem heitir spádómsgjöf og svo segir, já, heyrðu þessi spáði og já, þetta var bara tómt bull. Og já, það getur vel verið. Og málið það að Guð, hann gefur þér gjöfuna og Guð notar hana ekki fyrir þig, þú notar gjöfuna. Og ef að Guð sem sagt talar eitthvað til þín og þú miðlar því til mín, að við köllum það, við getum kallað það spádómsgjöf eða það líka til önnur gjöf sem heitir þekkingarorð, að þá ert þú að segja mér það sem Guð sagði þér. Og málið að stundum, þú veist, ef einhver segir einhverjum eitthvað, að þá vill að breytast og svo breytist það meira og svo breytist það meira mann frá manni. En það ekki þar með sagt að Guð hafi ekki talað. En það bara gott fyrir okkur að vita að það við sem notum gjafirnar í öllum tilfellum. Og það eitt dæmi þetta að stundum, já, Móse, munið þetta Móse, hann átti staf og Guð sagði, hvað hefur í hendi þinni? Móse sagði stafur og Guð sagði við hann, hentu stafnum á jörðina, hann gerði það og stafurinn var allt í orðin að höggormi og Guð segi við hann, taktu stafin upp aftur og þá var það aftur stafur. Og þessi stafur var fyrir Móse tákn ákveðið vald sem að Guð hafði gefið honum. Og þegar Guð sagði að fara við Rauðahafið, að þá sagði Guð Móse að nota
stafinn. Hann átti að rétta fram hönd sína og yfir Rauðahafið sem þýtti það að Móse gat klofið hafið. Guð gerði það ekki, Guð í raun og veru sagði Móse að gera það. Guð hafði gefið Móse þetta vald og hennan kraft. Þannig að Móse í raun og veru í nafni Guðs klauf hafið. Á sama hátt, þeir sem hafa lækningagáfu eða þeir sem hafa gjöf trúar, þá rétta þeir út hönd sína og lækna sjúka. Jesús sagði, farið og læknið sjúka. Farið, leggið hendur yfir þá og þeir munu verða heilir. Þannig að gjöfin, hún er sem sagt gefin þér og þú notar hana. Og þess vegna það að stundum, já, það allt í lagi, skulum aðeins koma að því bara á eftir, að þó að einhver gerir mistök. Ok, ef þú ert hérna í landsliðinu í fótbolta og þú ert son og þú gefur honum bolta, þú ætlast ekki til þess að hann sé eins klár og þú og þó að hann gerir eitthvað asnalegt með boltan að þá hérna elskar hann jafn mikið og það eins með þessar náðagjafir að ef að við kannski erum ekki alveg fullkomin í að nota þær að þá dæmir Guð okkur ekki og við ættum ekki að dæma hvert annað við, það segir á einu stað að hann æfir hendur okkar til bardaga að Guð, hann vill að við æfum okkur í að framganga í þeim gjöfum sem hann hefur gefið okkur og við notum þær til þess eru þær gefnar Nú, ef við skoðum aðeins þessar gjafir, ég ætla bara að renna yfir þar, hér segir, einum er fyrir andan gefið að mæla af speki. Þetta er vers 8. Einum er fyrir andan gefið að mæla af speki, öðrum að mæla af þekkingu í krafti sama anda. Og dæmi þetta, mér lókaði bara að taka dæmi úr biblíunu hvernig þessar gjafir eru. Speki er vísdómsorð. Við sjáum þetta, Sjáum eitt í lífi Jesú þegar þeir komu til hans í Matteus 22 að þá framgengur hann í þessari gjöf, Matteus 22:21 og þetta er frábær gjöf, þá segir, þá koma til hans menn og sem voru farið sér og þeir tóku saman ráðsýn hvernig þeir getur flækt hann í orðum og þann menn reyna ennþá að flækja okkur í orðum og Þeir senda til hans læri sína ásamt Herodesar sínum og segja, Mestari, við vitum að þú ert sannur og kennir vegvís í sannleika, þú hýrðir ekki álit neins, en það gerir þú þér engan mannamun. Seg þú oss hvað þér líst. Leifist að gjalda keisaranum skattið ekki. Jesús hann þekkti ilskuðir og sagði, við freystið að mín hræstnarar, síni með peningin sem goldin í skatt. Þeir fengu honum denar, hann spyr, hvers mynd og yfirskrift þetta? Þeir svara, keisarans. Hann segir, Gjaldi þá keisaranum þar sem keisarans er og guði þar sem guðs er. Þegar þeir heyrðu þetta, undruðust þeir og þeir yfirgáfu hann og gengu burt. Jesús svaraði þeim. Hann hafði vísdómsorð fyrir þá. Þekkingarorð, við sjáum það og við skulum aftur horfa á lífi Jesú. Og þú segir, Jesús var bara Guð og hann vissi þetta allt. Nei, Jesús afklæddist Guðsmyndinni, kom fram sem maður, meðtók náðargjafir heilags anda. Og í fjórðakaflanum í Jóhannes að Guðspjalli, 17 og 18, þá má setja 18. versið upp, þá lesum við konu sem var samvesk og hún kom til Jesú og Jesús bað hana vatn að drekka, þau voru þarna við brunn og hann segir við hana í versi 16, farðu og kalla á manninn og komdu hingað, konan svaraði ég á engan mann. Jesús segir við hana, rétt það, þú er engan mann, því að þú eru átt fimm menn, sá sem þú átt nú, er ekki þinn maður, þetta segir satt. Konan segir, herra, nú sé að þú ert spámaður. Ok, Jesús, hann þekkingar orð, nákvæmlega þetta, hann sér inn í líf hennar, þú hefur búið með fimm mönnum, þú er átt fimm menn, þú er gift fimm mönnum og núna ert í sambúð þannig að maðurinn sem hún býrð með núna, hann ekki maðurinn þinn. Jesús, hann bara les líf hennar, þetta kallum við þekkingarón. Fyrst var það viska, hann hafði visku til að svara.
Og þetta gjöf heilags anda. Nú, síðan kemur gjöf sem við köllum trú og í postulasögunni 14:8 þá lesum við hvernig trúin kom inn í líf manns og Biblían segir að trúin kemur á boðuninni, boðunin byggir á orði Guðs. Í lístru var maður nokkuð máttvana í fótum lami frá móður lífi og hafði aldrei geta gengið. Ok? Aldrei geta gengið, lamaður frá móður lífi. Og maður þessi, hann heyrir á Pál, mál Páls, heyrði á mál Páls, Páll horfði á hann og sá hann hafði trú til að verða heill. Hvaðan kom trúin? Hann hafði verið að hlusta á Pál. Þannig að gjöf trúarinnar kom, hann hafði verið lamaður frá móður lífi. Guð gaf honum trú til að verða heill á þessari stundu. Páll sá það, Páll segir bara rís upp. Þannig að þarna kom gjöf trúarinnar inn í líf þessa máls frá orði Guðs. Og ég tek bara dæmi hérna úr Biblíunu. Það mörg önnur dæmi sem við höfum gjöf trúar. Hún aðalbjörn var að kenna okkur á grunnfræðslunum trú daginn og það var alveg frábær lestur hvernig Guð gaf honum trú. Og sem sagt þegar hann var í hræðilegum kvölum að þá kom andi trúarinnar og kvalirnar urðað víkja. En hér sjáum við maður sem hafði verið bara lamaður frá móður lífi og hann hlustar, hann bara á samkomu og það einhver að predika og allt í einu kemur trúin. Bara eins og núna. Það bara trúin kemur bara að já, ég get orðið heill. Ég get orðið heill. Páll sér það og hann segir Statt upp maður, statt upp, statt upp, Guð hérna núna, statt upp. Hann stendur upp og hann læknaður. Gjöf trúar. Síðan kemur spádómsgjöfin og ég ætla að lesa hérna, það svona mest krítiska gjöfin. Og af því að hún gefin ófullkomnu fólki og Biblían talar það að þegar fólk spáir á samkomu, þá eigi aðrir að dæma Þannig að það gert ráð fyrir því að fólk geti sagt eitthvað frá sjálfum sér og kannski heyri ekki alveg hvað andi Guðs að segja eða einhver rangur andi komi inn og reyni að segja eitthvað annað. Og þá eiga aðrir að dæma alveg svo við dæmum þið vitið, þegar maður í Ameríku, þú borgar með seðlum, þá alltaf gert svona. Og það verið aðtoga hvort að seðillin sé ekta eða ekki ekta. Og þeir sem þekkja ekta seðla, þeir geta dæmt falska. Og málið það að þeir sem þekkja það sem ekta af Guði, þeir þekkja líka það sem falskt. Ok, hér segir í 14, fyrra Korintubréf 14:3, spámaðurinn tala til manna þeim til uppbyggingar, áminningar og huggunar. Ok, og ég hélt að spámaðurinn kæmi alltaf og kæmi með svona disaster og nú verður, ég meina, af því að þú búin að vera svo syndur að þá ætla Guð að dæma þig. Nei, ef að það gerist á meðal okkar að þá máttu vita að það mjög sennilega andi óvinarins sem að vill koma inn með fordæmingu. Hérna segir nefnilega Biblían að spádómsgjöfin, hún svona að spámaðurinn tala til manna eða sá sem spáir tala til manna þeim til uppbyggingar. Ok, það ekki uppbyggjandi fyrir því ef einhver kemur og segir, heyrðu þú að deyja á morgun? Nei, það svona, dregum hann frekar niður. Til uppbyggingar. Sumar hluti, ef ég ætti að deyja á morgun, ég alveg vissum að ef ég get ekki tekið þið, þá segir Guð mér ekki frá því. Og hann notar engan til að segja mér frá því. Nei, ég að segja, ef Guð telur dag okkar, hann veit hvenær við deyjum. Þannig ef Guð myndi vita að ég ætti að deyja á morgun og hann veit að ég get ekki tekið við því, þá lætur hann mig ekki vita það. Þannig að spádómsgáfan, hún til uppbyggingar
áminningar, og hér enska orðið exhortation sem þýðir að uppörfunar og huggunar. Huggunar. Ok. Mér langar að segja ykkur eitt svona, eitt brandar á þessari bók í sambandi við hvernig þessar gjafir, hvernig fólk stundum svona, já, einhver er, hann þráir að Guð nota hann í spádómsgjöf og hann, já, lætur vaða. Og hérna að það er, ég get sagt þetta bara á ensku, lesið það bent upp og þú má túlka það á íslensku dísa. A minister tells that in one of his services, the interpretation given of a message in tongues was, ég skal það segja þetta, að það var predikari sem sagði að á samkomu sem hann var á, að þá var gefin svona útlegging tungutals. Og útleggingin var þessi, my little children, don't be scared. That is, if you are my little children. Börnin mín, ekki vera hrædd, það að segja, ef þið eru börnin mín. But if you are scared, I don't blame you. Because sometimes I get scared myself. Ef að börni mín, já, en ef þið eru hrædd, þá ásaka ég ykkur ekki vegna þess að stundum verð ég hræddur sjálfur. Og það er Guð sem að tala. Guð verður ekki hræddur. Þannig að þó svo að þetta hafi ekki verið, sem sagt, hann segir hérna í bókinni, að þetta hafi ekki verið opinberum frá Guði, þá þýðir þetta ekki endilega, þetta hafi ekki verið einlægur kristinn einstaklingur. Og það kannski ekki drangt við þennan kristna einstakling. Hann bara langaði að framganga í ákveðinni gjöf og fór aðeins á undan sjálfum sér og Guði. Þannig að stundum getur þetta verið svona gaman, en það þýðir ekki það að gjöfin sé ekki til ekta. Ef einhver á sprungin fótbolta, þá er ekki þar með sagt að sé ekki til fótbolti með lofti. Og þar fram eftir götum. Þannig að þetta var spádómsgjöfin og við sjáum Pál, það var eitt dæmi hérna sem ég langaði að gefa ykkur, að Pál notar þessa gjöf í sjávarháska í postularsögunni 27, þar sem hann uppörvar mennina sem að voru með honum samskipa og hann í raun og voru segir að Guð hafi, eða engill drottinn hafi byrst sér þessa nótt og sagt sér að það muni enginn parast á þessu skipi. Þannig að þetta er vers Apostlasagan 27:21-26. Nú höfðu menn lengi einskis matar neitt, þá stóð Páll upp með að þeirra mælti góðir menn. Þér hefðu átt að hlýta mínu ráði, leggja ekki út frá Krít, þá hefði þér kannski komist hjá hrakningum þessum og tjóni. En nú hveti ég þau til að vera vonglaðir, því að enginn eða mun lífi tína en skipum farast. Því á þessari nóttu stóð hjá mér engill þess Guð sem ég heyri til og þjóna. Og mælti, óttast þú eigi Páll, fyrir keisaran átt þú að koma. Sjá, Guð hefur gefið þér alla þá sem þér eru samskipa, verið því vonglaðir góðir menn. Ég treysti því að treysti Guð að svo muni fara sem við mig hefur verið talað. Ok, þeir eru ennþá í vanda, þeir eru ennþá í ofviðrinu, þeir eru ennþá sem sagt með öll sín vandamál og hérna kemur Páll og talar til þeirra uppörfunar orð, að það muni allt fara vel. Það var uppörfun og það var, má segja, áminning og það var huggun. Og við sjáum að það gerðist, að þeir náðu landi. Þannig að spádómsorð, síðan kemur tungutal sem náðargjöf og við sjáum það í postularsögunni 2:4 að þeir töluðu tungumál, þeir töluðu alls konar tungumál og þeir sem hafa náðargjöf að tala tungum, að þeir geta stundum talað alls konar tungumál á þess að skilja sjálfur, en þeir tala þetta tungumál og hitt tungumálið. Og ég sagði ykkur frá því daginn síðast að einn
kunningi okkar alla, Dave Robinson í Tulsa, að hann var einu sinni á sjónvarpstöð í Kanada og var í viðtali og allt í einu kemur svona andin yfir hann og honum finnst hann eiga að tala tungum, það kemur svona, ja, eitthvað, þetta eitthvað sem að vill koma fram, nei, en ég í sjónvarpinu og hann segir nei, en svo verður þetta svona ágerist þetta og hann hugsa með sér, ég læta bara fara. Og hann talar í tungum góða stund, svo lítur hann á sem sagt manni sem var að tala við hann og hann bara óskup eðlilegur og svo heldur bara samtalið áfram. Þættinum líkur, eftir að þættinum lokið, þá kemur ein af konunum sem var að svara í síman til að svo segi það hringdi hér inn kona. Mér búi hér í mörg ár og hún þýsk. Og þú talaðir inn í lífennar. Þú talaðir á þýsku, ekki aðeins á þýsku, heldur á forn þýsku, fornu máli. Og þú talaðir inn í lífennar, þú sagðir henni hvað væri að gerast í lífennar og það uppörvaði hana svo mikið að hún fékk lækningu og sem sagt, hún var svo glöð að hún hringdi inn til að segja frá því að þessi maður, hann hefði talað á tungumáli sem hún þekkti og ekki bara það, heldur komið með vitnesku sem engin vissi nema Guð inn í hennar líf. Þannig að þetta má segja þarna störfuðu saman tvær gjafir, spádómsgjöfin til að uppörva, en í gegnum tungutal. Og það má segja að tungutalið, já, við tölum um það hérna áður, að sem sagt, við fáum tungutal þegar við skýrumst í heilögum anda, en hér þetta tungutal sem náðargjöf, og það það sem þeir töluðu, í postulasögunni, andinn kom yfir það og þeir byrjuðu að tala tungum og allir skildu, öll þjóðabrotin skildu. Þessi talaði þetta tungumál, þessi talaði þetta tungumál og þetta var til táks. En það var spádómsgjöfin, það var eitt vitnisburð í þessari bók sem ég ætlaði að gefa ykkur, af því að mér fannst það gott, það skýrir hérna, ef við lesum 14. kaflan, nú við, 14. kaflan í fyrra Korintubréfi, að það verið að tala að sækjast spádómsgjöfin, ætla að aðeins að staldra við hana, það svo gjöf sem okkur sagt að sækjast eftir. Okkur sagt að sækjast eftir öllum gjöfunum engum spádómsgáfu. Ok? Og ef við lesum hérna í 14. kaflanum, vers 24, ef allir töluðu af spámannlegri gáfu, og nú erum við hérna í, nei, fyrra Korintubréfi, ef allir töluðu, sennilega vantar þetta 24 til 25, að spámannlegri gáfu og innkæmi vantrúaður eða fáfróður, þá samfæriðist hann og dæmdist af öllum. Leyndardóma hjarta hans verða opinberir, hann fellur fram á ásjónu sína, tilbyður Guð og lýsir því yfir að Guð sannarlega hjá yður. Okay. Kenneth Hagin segir í bókinni sinni hérna, einu sinni var ég að predika í Texas. Og þá það að andi spádómsgáunar, hann kemur yfir mig og ég var rétt búin að ljúka minni predikun og hann segir það var eldri maður, mjög hár, sem sat aftarlega í salnum og ég hafði aldrei séð hann áður. Og kirkjan, já, það var full kirkja og allt í hennu finn ég það að ég bendi á þennan mann og ég segi, statt á fætur, þú þarna þessi stóri,
í aftustu röðinni og þessi stóri hái Texasbúi, hann stígur fram og þegar ég var búin að segja þetta, segir Kenneth Hagin, þegar ég var búin að segja þetta þá hugsaði, ó, hvað næst drottinn? Hann gekk fram í trú, svo sagði hann bara, hvað næst? Og svo segir hann, ég heyrði sjálfa mig segja, áður en að þú komst í kirkjuna í kvöld, sagðurðu við konuna þína. Ég sagði honum nákvæmlega það sem hann hafði sagt við konu sína fyrr. Þessi maður, hann var ekki frelsaður, hafði aldrei verið kristinn og hann hafði sagt ákveðna hluti við konuna sína Guð og hjálpræðið og hann hafði sagt henni ákveðna hluti sem hann ætlaði aldrei að gera. Þannig hann hefur örglega sagt við hana, kona góð, þú með þinn Guð, þetta eitthvað, ég skal koma á þessa samkomu, en ég ætla aldrei að taka móti þessum Jesú þínum. Það svona mín hugmynd. Nema að kennið þegar hann segir, hann kom, og hann segir, ég hitti beint í mark inn í hjarta þessa manns. Og áður en ég hafði getað sem sagt loki máli mínu, þá sem sagt hleypur þessi maður fram að altarinu og krýpur þar niður með hendur sínar uppréttar og hann gaf hjarta sitt í Jesú og byrjaði að tala í öðrum tungum á sama augnabliki. Hann frelsaðist og var fylltur heilugum anda bara á einu augnabliki. Og hann sagði við mig eftir á, þú hlýtur að hafa þekkt öll leyndarmál hjarta míns, því að þetta er nákvæmlega það sem þú sagði var nákvæmlega það sem ég hafði sagt við konu mína áður. Þannig að þetta er í samhljómi við orðið hérna í Korintubréfinu, að kemur einhver inn, leyndardómar hjarta hans verða opinberir. Spádómsgjöfin. Síðan lesum við tungutal, já, útleggingu tungna og það eru kannski ekki mörg dæmi það en í fyrra Korintubréfi 14, 13, þá er okkur sagt biðjið því sá er talar tungum að geta útlagt. Ef þú talar tungum, hefur beðið Guð að gefa þeir gjöf útleggingar? Páll, hann segir, byttu Guð að gefa þeir það. Páll segir líka, út að sækjast eftir spádómsgáfunni. Hefur verið að sækjast eftir spádómsgáfunni. Hefur verið að biðja Guð að fá útleggingu á tungutalinu. Stundum gleymum við. Stundum erum ekki svo spennt að sækjast eftir. En drottinn hann vill minna okkur á þetta. Þannig að það er tungutal og það er útlegging tungna. Og það má tala margt þetta. Ég ætla bara fara, sem sagt, síðan eða lækningagáfan, greining anda, það tákn og undur. Lækningagáfan, við getum séð að í frumkirkjunni þá var hún til staðar vegna þess að það í postularsögunni 5, 15-16 segir að það læknuðust allir sem komuðar. Það læknuðust bara allir. Þannig að lækningagjöfin var starfandi í söfnuðunum. Og þannig vill Guð hafa það. Hann vill bara hafa söfnuð þar sem að lækningagjöfin starfar og það sama hver byður fyrir sjúkum að það læknast bara allir. Og það stendur líka að skuggina Pétri, hann læknaði fólk. Þannig að greinlegt að lækningagjöfin fylgdi Pétri. Skuggina af honum læknaði fólk. Vá. Ekki gott að hafa þannig skugga sem læknar fólk. Greining anda, og þá komum við að því, Símon, hann var töframaður og hann frelsaðist, tók á móti Jesú. Og svo er það að einn daginn að þeir eru að biðja fyrir, og við lesum þetta í postularsögunni 8, að þeir eru að biðja fyrir fólki og að það skýrist í heilugum anda. Og Símon, hann verður svo spenntur og hann hafði upplifað að vera töframaður og geta gert svona yfirnáttúrulega hluti. Og nú sér hann miklu meiri kraft. Að allir sem að postularnir byðja fyrir að þeir bara,
þeir byrja að tala tungum og heila og randi kemur yfir þá og hann segir, wow, ég vil eignast þetta. Og hann tekur upp veskið og býður Pétri og þeim peninga. Segir, heyrðu, ég skal borga þér svona mikið ef ég fæ þessa gjöf. Og þá það Pétur, hann snýr sér að honum og manni finnst það svona kannski, hann svona svolítið, hvað ég segi, ótugtalegu við hann. Pétur segir, þrýfist aldrei silfur þitt og né, þú sjálfur fyrst þú hugðist eignast gjöf Guðs fyrir fé. Eigi átt þú skerf né neitt í þessu, hluti þessu því að hjarta þitt ekki einlægt gagnvart Guði. Snúð því huga þínum frá þessari illsku þínu og bið drottinn að þér mætti fyrirgefast hugsun hjarta þíns því að ég sé að þú ert fullur gallbeskju og í fjötrum ranglætis. Pétur sá það sem aðrir sáu ekki. Hann sá það, hann greindi andan og þetta er eina gjöfunum og þetta er eitthvað sem við þurfum í líkama Krist að geta séð hvað af anda Guðs og hvað ekki af anda Guðs. Ég sumir koma að segja, já, ég skal hjálpa og já, ég vil vera með í þessu og já, ég hef þessa gjöf og það bara ekki gjöf frá Guði. Þannig að við þurfum að hafa greiningu andans. Síðasta sem var nefnt hérna, það voru tákn og undur og það talað það að Stefán, hann gjörði tákn og undur í postulasögunni 6-8. Það líka talað að það gerðist tákn og undur þegar Páll og Sílas byrjuðu að lofa Guð í postulasögunni 16-26 að þá var ekki landskjálfti eða eitthvað svolítið. Var ekki þar. Og, já. Að þeir byrjuðu að lofa Guð og Bandingjarnir hlustuðu þá var skyndilega landskjálfti mikill svo grunnu fangelsisins riðaði, jafnskjótt opnuðust alla dyr og fjötrarnir féllu af öllum. Þannig að það gerðist tákn og það gerðist undur. Og það er hægt að taka kannski til mörg, mér langaði bara að taka nokkuð dæmi úr Biblíunni, en þetta eru þessar gjafir heilags anda sem að Guð vill að við sækjumst eftir. Hann vill að við sækjumst eftir þeim til hvers, jú, til þess að við getum mætt þörfum þeirra sem eru í neyð. Og það ekkert yndislegra en það að geta beðið fyrir einhverjum sem sjúkur og hann verður heilbrigður. Það ekkert yndislegra en það að geta gefið einhverjum ráð sem ráðvilltur og hafa, sem sagt, vísdómsorð. Og hún, hérna, Dísa sagði mér að það var reyndar ekki Það var ekki reyndar Kristinn einstaklingur en eða gjöf heilags anda en það var viska að það var maður sem rálaði konu hann var læknir að flytja ekki eftir að maðurinn hennar dó. Hann sagði margir flytja og yfirgefa sitt umhverfi eftir svona ár að þá eru þeir ósáttir og óanæðir. Og hún var að miðla þessu með okkur daginn að Hún fór að ráðu þessa manns og hún sagði, ég svo glöð í dag að ég bara var kyrr og að hérna, já, og sátt. Og það einmitt þetta sem þessar gjafir gera að geta talað inn í líf fólks og hjálpa því. Það það sem Guð vill. Að við, sem sagt, gjafirnar eru gefnar til þess að gera gagn til þess að gera öðrum gott. En það yndislegt þegar gjafirnar starfa í söfnuðunum. Amen. Og ef einhver þarf á náðargjöfum Guðs að halda í dag, þar að segja, ef einhver þarf lækningu hérna í dag, að þá skulum við biðja með þér. Ég ætla að biðja alla að vera með mér hérna og bara við skulum enda á því að Ef það eru einhverju sjúkir, þá leggjum við hendur yfir okkur og við treystum því að Guðs andi, hann vinni verkið. Í Jesu nafni. Amen.